ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯅ ꯁꯩꯗꯥꯡꯉꯤꯁꯦ ꯀꯁꯥꯔ ꯁꯦꯠꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗꯅ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟ ꯐꯤꯕꯝ ꯊꯣꯛꯏꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ngasi phawba khoi sida saidangna leiribase sarkar su taramgani adungmakpu ngasi phawbadi karingba mateng amatang phangdiri ngasi Lakhipul Khunodagi lakpiriba Meitai amadi Bengali amadi Rongmai ichinaw singna pullaga angamba mateng pujarakpase asigi damakta paibi club khunjagi taraptagi thagatjaba phongdokchari aduga ngasi phawba Jiribamlomdagi ichinaw sing laktuna akhoi sida saidangna leiribase Manipur romgi Jiribamlomgi sarkar su taramgani adungmakpu ngasi phawbadi karingba mateng amatang phangdiri aduga Assam sarkar daisu mateng karigumba phangba leitri aduga akoina siga laiba ase asumaina awaba tanami lai haibase akoi Assam sarkar dasu khanganjaba leikhere adungmakpu ngasi phawbadi mateng amata phangba leitri akoina khanganbadi leikhere mamangda pangbasidi atop organization dagi pangangpan Jiribamdai nati Jiribamdai ngasi jowa karingba mateng ama phangba leitri district administration side kai gi hare ko leide DC side tegi su kari su hairappa leite akoida kari kamai tauba gadauba haiba ngasi jowa makhoi praja singna awana taibase ason magaida leiribase kari kamai tauri haiba akoida ngasi jowa khongundirappa leite akoina tajabada akoina khangjabada Manipur sarkar romdagi akhoi praja singna Assamda leiribase khudong chabragadi akhoi sonda oina lakpana khudong chagani lau hairappa taragadi lakriba ichinaw singgi wakhanda su leire moina su akhoi siga leibase khudong chai chade haiba su moina henna khangibani karigumba hairappa taragadi makhada chakkani chalo haibadi su ichinaw singna khangi akoina noi chakharo haina su hairoi security gi matang dai kayumtang haijarake asiga ngasi black commando thamibasidi Jiribamga akhoi gadi state se thangnabanina ninjangnaba haiba tareko karigumba makhoi sonda irang tholokpa taradi akhoi su nakna leibanina khudong thiningai oi aduna akhoida mateng khatang pangbiu akhoi asimaina nungthangda patrolling lakpibase pamjai haijarubada makhoina su jabiraktuna ngasi moi patrolling ase thamjabani aduga akhoi khunjagi oina su adu nipa macha sing aduga loina na ima mera paibi sing su adu makhoiga duty se tawminai aduna hojiki oina di dum leibra na sige dum lei ayuki ninghingi moi sindok hingin tawra duty se moi akhum adum tawjai asiga lengdana sumde अखोने लाक्चरी से अखोई लखीपुर खुनौगी ग्रुप अहुम आरडीसी रूरल डेवलपमेंट कमिटी वुमेन एक्शन कमिटी अमसुंग खुनौ मरा पाइबी अहुम सेना सेल खाइजरगा सेनसीडी मेचेइसु बंगालीसु रोंमैसु बिबिरे मोगिसु कंट्रीब्यूशन जावे अदो अखोइना असिगा मयाम रिलीफ कैम्प अमा लेरे और हेंग जिरबाम जेंग पोकुलम चलबा कांगुनी इचिनाव सिंगनी माइबेन सिंगनाइना अखोइ दु अंगम बखतंग पिजगेन लाक्चबनी अदोगा सिगा कमांडो लेरिबा से अखोइना कमांडो फिक्स तोबिउ अखोइना मेन ओइना हाइरिबसे ngasai meeting da SP da DC da kon hairibse SDO SDPO osi asi hairibse ID jiri ghat area da bakhal ne digli ne amasung lakhinogo ne ase patrolling khodaga tobiu aduga lakhinogo area da ki poma thambi waida fix ke mama thambi waina akho ase jo hai lakhinogo area da police battalion su hangi wai adu su moi ko even chief minister da su yograbane adu moi ase moi khanani na hai adu ne khoi na bakhalom da lakte na nungthang da phone tawraga bakhan su chalalimi digli su moi lai na digli yang sing haktan phone tawnarim adu digli su moi lai se kem thamoi akhoi da feedback pirei kaino da kem thamme asiga fix kem thamme na lakhinogor meti manata asini akhoi na meeting du da akhoi na petition da akhoi na meeting du da peace committee meeting ani rang tawri lakhibur da Lakhipur da ahan municipal hall da ahan bada SDPO SDO civil OC tarik tara da mok MLA sarjaure DC SP lon jawo tawre asiga ne khona men ar moi se tarik aina khan bada siga fix thami se tarik te go rang aina khan bada akhona siga relief camp se akhoi tare aduna single ekai gi kangbu chu chatla pirure sida adoi di asini men akhoi gi di maram di Jiribam dagi lakna saidang ise kasar setane aduna sidang important bum to isine khona aduna khoi hanan changle
ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯟꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯏꯆꯦꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥꯅꯒꯔ ꯍꯥꯟꯅ ꯖꯦꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥꯅꯒꯔꯗꯤ ꯆꯪꯉꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯇꯩꯗꯁꯨ ꯄꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯨ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯄ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯤꯅꯕ ꯇꯧꯖꯒꯦ